Treinadór ekipa selesaun Timor-Leste husu verifikasaun kona-ba idade jogadór sira husi Cabo Verde. Iha jornada ruak ba jogu desportivu CPLP nian iha Estádiu Munisipál Dili, selesaun futeból sub-16 Timor-Leste hetan derrota 4 a 0 husi ekipa selesaun Cabo Verde. Hafoin jogu remata, asistente treinadór Timor-Leste, Efrem Jerónimo, hato'o lamentasaun kona-ba idade jogadór sira husi Cabo Verde, ne'ebé alegadamente la tuir limitasaun idade ne'ebé aplikavel ba kategoria sub-16. Ha'u ladún satisfás uitoan ho ekipa Cabo Verde, ne'ebé maka ita bele ko'alia dehan katak sira mai ho idade ne'ebé la hanesan ho ita-nia admisaun ho jogu ida-ne'e. Ne'e ita bele hatene katak ohin ami-nia ekipa esforsu tomak, maibé ita bele hatene katak ema tékniku bele haree katak dehan katak joga ho nia forsa. Hatene katak nia idade la tuir kompetisaun ida ne'ebé mak iha. Ne'ebé husu ba ekipa verifikasaun, ida-ne'e, ne'e fallansu boot. Ne'e fallansu boot. Ha'u laran moras uitoan tanba ne'e Timor. Ne'e la'ós ekipa seluk lae, tanba ami reprezenta Timor. Ida-ne'e de'it. Hatán ba preokupasaun ne'e, Diretór Tékniku Federasaun Futeból Cabo Verde, Rui Costa, hateten nia parte labele fó komentáriu ba asuntu ne'e, tanba sei foku ba misaun desportivu. Não parte da minha vocação como profissional. A minha parte é a equipa, a treinar a equipa. O resto eu não tenho qualquer informação sobre isso. Tenho que perguntar às pessoas de direito. Maski nune'e, jogu desportivu CPLP iha modalidade futeból sei kontinua iha loron 24, ho batalla entre Portugal kontra Cabo Verde, no mós jogu entre selesaun Lafaek no Palancas Negras iha jornada ikus faze grupu. Adriano Verdial, David Gonçalves, GMN.